Malawi Today. Kutsutsa galu Mkukumba mawu akulu adatero. That you are sick, you're flown to South Africa. I don't know if you've heard of those, and when you hear such kind of stories, how do you feel? Pamene anthu ambiri akhala akukhulupirira mawu ochokera kwa achina Ben Chiza Nkandawire komanso Z Alan Ntata kuti Professor Arthur Peter Mutharika ali ku Gordon Hospital ku Johannesburg, ndipo amalimbikisa kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akuyenera kubwera kugulu kwa anthu nkuzionesa. Atiyankhule. Tambweresenje pagulu atiyankhule. That's all we want. Koma Professor Arthur Peter Mutharika mawu ake pamene amacheza ndi Brian Banda anapereka statement yokhuza komanso ndiyomvetsa chisoni. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana Professor Arthur Peter wa Mutharika. Thank you very much for the opportunity to meet and have a conversation. I'm glad to see you in good health. It was my pleasure to see you. It has been a long time. Yes. Yeah. There's so many things being heard outside there. That you are sick, you're flown to South Africa. I don't know if you've heard of those, and when you hear such kind of stories, how do you feel? Well, I think it's very funny. I feel sorry for these people. They've been saying this since 2016, you remember? One time I died in America, you remember? I must be a cat with 9 lives, so no, it's silly. Actually, I'm in good health. So many people have wished me dead, many of them in this country. I remember TB Joshua. I thought I was going to be dead by December 2016. I'm still here. I think he's sick. So no, it's silly. Actually, I'm in good health. So many people have wished me dead, many of them in this country. I remember TB Joshua. I thought I was going to be dead by December 2016. I'm still here. I think he's 6 feet under the ground himself. So never wish somebody dead. You never know who's going to die first. You never know who's going to die first. But I'm fine, yeah. Do they bother you? Those No, not at all. I think that's silly. Yeah. I think that's silly. It's stupidity. Yeah. We should think, they never would. I think they're laughable, actually. I don't know what the motive is. We all are going to die one day anyway. It's a matter of when and how. Everyone's going to die. It's just when and how. That's all. So it's silly. It's really silly. And I've seen those stupid clips that are circulating. I think silly. Yeah. Since you won the elections, you haven't had any rally or thank you rallies, and people are missing you out there. What would you tell Malawians watching us? Well, I don't think it's time for rallies. We had enough rallies. It's now the time to build the country. We're working very, very hard. We found a broken country. We're working extremely hard to rebuild this country. I don't think it's time for rallies. Tomorrow I'll be in Dhaka to lay a wreath at my brother's mausoleum, Bata. It's a private matter, a private family thing. But after that, I'll stop at Goliath at the market to greet the people. It's not a rally, just to greet people, to say hello to them, and then I come back to Blantyre. But this is not the time for rallies. We had enough rallies. It's not the time to build the country, and that's what we're trying to do. And I know you're cooking so many things about the economy and other things. What should Malawians expect in your presidency this time around? I think the challenge of fuel outside there. Yeah, as you have seen, I think the lines are almost, pretty much reduced now. I think the trucks have come in. I think by then, this weekend they will be over. We have enough fuel now, and
We're working on the forex thing to tell people not to panic whenever there is a hiatus somewhere in the delivery of oil or fuel. We have the situation in the Middle East, which is affecting every country in the world because of what's happening there. So we are no exception, but we are doing our best. There is fuel now here, and there will be fuel for the foreseeable future, and we are building the economy, and there will be forex here, and the economy will continue to grow. I can assure you that. Yeah, I can assure you that. I never say what I don't mean. Yeah. Have you started watching MBC now? Oh, now I watch MBC, yes. I started watching, since you got there, I watch MBC now. I watch, you are doing a good job there, and continue doing a good job there, and make MBC a professional organization, a great organization, which is what it is, and I'm sure you'll take it to further heights of quality and greatness, and I wish you well. Thank you very much, Your Excellency. God bless you. Thank you very much. Thank you. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake ndilodzipereka kukonzanso chuma cha dziko lino poonetsetsa kuti mafuta a galimoto ndi ndalama zakunja zikupezeka. Polankhula ndi mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda, President Mutharika anatsindika kufunika kwa utsogoleri okhazikika omwe cholinga chake ndi kukwaniritsa malonjezo a chitukuko. Zambiri mu ripoti la Chisomo Break. Poyankhula atakumana ndi mkulu wa wireless za MBC a Brian Banda ku nyumba ya chifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anati utsogoleri wake wakhazikika pofuna kukwaniritsa masomphenya komanso malonjezo omwe adawalonjeza Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu adati pakadali pano utsogoleri wake wayika chidwi chochuluka pofuna kubwezeretsa chuma mchimake komanso kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Professor Arthur Peter Mutharika anayamikiranso mkulu wa MBC chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo, makamaka poonetsetsa kuti akugwira ntchito mokomera Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatengeraponso mwayi pa mkumanowu kufotokoza za umoyo wake, ndipo anati iye ali ndi umoyo wa thanzi, ndipo anapempha Malawi kuti asalabadire malingaliro a upandu omwe anthu ena amafalitsa makamaka pa za umoyo wake. Iye anati ndi bodza la mkungunidza kuti anali ku chipatala cha Donald Gordon mdziko la South Africa, ndipo m'malo mwake iye akugwira ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndikufuna kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Chisomo Break, MBC Blantyre. Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto ya Petroleum Importers Limited PIL yapempha anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula mafutawa kuti aziyika patsogolo chitetezo ngati njira imodzi yofuna kupewa kutaya miyoyo ndi katundu. Mkulu wa kampani a Martin Msimuko anaiza mu mzinda wa Blantyre pamwambo okumbukira tsiku lolimbikitsa chitetezo m'malo mwa anthu ogwira ntchito mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi ripoti ili. Msimuko ati anthu oyitanitsa mafuta a galimoto komanso madrayivala a galimoto zikuluzikulu zonyamula mafutawa akuyenera kutsatira chitetezo nthawi zonse ncholinga chochepetsa ngozi zomwe zimachitika kamba kusasatira mfundo za chitetezo. Makumbutsana ndi madriver kuti ndizotheka kuti atha kupita ku ulendo kukanyamula mafuta ku malo osiyanasiyana, kandi ku Tanzania, kandi ku Beira, kandi malo akuti, koma nkupita nkubwerako asanapange ngozi. Timakumbutsana kuti chitha kugwira ntchito imeneyi popanda kuluza moyo wa munthu, komanso kuti chifukwa madriver ali ndi mabanja awo timafuna kuti akapita kumeneko athe kukabwerera ndi moyo, komanso asapange ngozi kuti ateteze iwo eni komanso ateteze anthu ena pansewu. Chifukwa tikudziwa kuti ngozi zagalimoto zonyamula mafuta nthawi zambiri zikachitika zimakhudza anthu ambiri, makamaka ikachitikira pa malo kuti pali anthu ambiri zimadzetsa ndithu kuwawa kosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yoona zapansewu mchigawo chakumwera
Madaliso Gunsalu analimbikitsanso anthuwa kuti mwazina aonetsetse kuti galimoto zawo nthawi zonse zizikhala ndi zinthu zoziyenereza kuyenda pa msewu, komanso kukhala ndi ukadaulo wa mmene angachitire ngozi ikachitika, komanso kuphunzitsa anthu zomwe zingachitike pa malo a ngozi ya mtunduwu. Ngati tionetsetse ntchito ya madrivers amenewa ndiyoopsa kwambiri chifukwa cha katundu amene amanyamula ndi katundu amene ngozi itachitika amatha kukhala chiopsezo kwa iwowo komanso chiopsezo kwa anthu oyandikira padera limene ngozi imene yachitikira. Ndiye ndichofunika kwambiri kuti tilimbikitsane ndi madrivers amenewa kuti akamagwira ntchito yawo adzigwira motsatira malamulo kuti tichepetse ngozi zapansewu. Pamwambo kampani ya PIL idakondwereranso kuti chaka chatha palibe ngozi iliyonse yomwe inachitika mdziko muno yokhudza galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto. George Banda, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Mutharika akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu ndipo m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Dziko la China lizilola mayiko amuno mu Africa kutumiza katundu ku China popanda kulipira msonkho. Tiyambe ndi nkhani yakuti President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Mutharika afunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Iwo ati akuyamikira ntchito yotamandika yomwe anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana akugwira potukula dziko lino, makamaka alimi ndi ogwira ntchito mboma. Mchikatachi chomwe watulutsa President Mutharika wati boma ndilodzipereka kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka maphunziro kwa chinyamata kuti agwirizane ndi mmene zikuyendera ndi kulemba anzawo ntchito, komanso kulimbikitsa malonda osiyanasiyana. Iwo akupemphanso anthu olemba anzawo ntchito kuti asamakondere ndi kukhala ndi mtima okonda anzawo. Olemba ntchito awapempha kuti apitirize kutsatira ndondomeko zomwe zithandize kuti ogwira ntchito azikhala m'malo abwino ogwirira ntchito. Nduna yoona za ntchito a Joel Chigona ayankhula izi pamwambo okumbukira tsiku la ogwira ntchito pa bwalo la zamasewero la Masintha mu mzinda wa Lilongwe. Ndunayi inayimira mtsogoleri wakale inayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamwambo. Charles Wahala ali ndi ripoti. Achigona anati unduna wawo ndokhudzidwa kuti pali kampani zina zomwe sizaboma zomwe akuluakulu awo satsatira malamulo anthu apa ntchito. Iwo anati boma lionetsetsa kuti ligwiritse ntchito malamulo kuti akuluakuluwa ayimbidwe mulandu. Ndunayi inaonjezanso kuti boma lipitiriza kugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana oona ufulu wa anthu apa ntchito, kuphatikizaponso bungwe la Malawi Congress of Trade Union MCTU. Tifuna titsimikizire tikudziwa kuti pali makampani ena akuchita bwino koma makampani ena sakuchita bwinoyi. Ndeti mafuna tilimbikitse makampani amene sakuchita bwino kuti ngati nkotheka chonde alemekeze maufulu a anthu, alemekezenso ndondomeko zimene ife aboma tinapereka, alemekeze maufulu a anthu zimene zizitichitira bwino kuti anthu amene akugwira ntchito akhale okondwera. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU Kelvin Chatunda ati ndiokhutira ndi zomwe boma lanena, ati kamba kuti mavuto omwe anthu amakumana nawo pogwira ntchito sangathetsedwe popanda boma. Yankho lathu ndiloti ife ndifosangalala chifukwa malo ambiri akugwira ntchito Malawi muno ambiri samasatira malamulo, ndipo anthu ambiri ogwira ntchito akugwira ntchito malo osayenera. Ngati zikuchokera ku nduna umene umayang'ana zinthu zimenezi, tikukhulupirira kuti olemba ntchito amene wowo mwina achimvesa ayamba kusatira, chifukwa kuti mabizinesi awo akhale bwino pafunika kuti akuyenda kusatira malamulo, komanso anthu ogwira ntchito apasidwe zonse zoyenerera. Mutu wokumbukira tsiku la anthu apa ntchito chaka chino umaonikira komanso kulimbikitsa kuti anthu ogwira ntchito adzikhala ndi ufulu komanso adzikhala ndi zoyenerera pamene akugwira ntchito. Mwambo unachitika pa bwalo la zamasewero la Masintha ku Lilongwe. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono a Benipili yakhazikitsa lamulo la chiwiri la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika
lokhudza ukhondo mu mzinda wa Zomba ndi pempho loti pakufunika kugwirana manja kuti mzindawu ukhale wa ukhondo. Lamuloli ndi lolimbikitsa anthu kuti azichita ukhondo pofuna kupewa matenda omwe amadza kambaka umve. Chisomo break wafika ndi zambiri. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo kampani zomwe zimagwira ntchito mu mzinda wa Zomba anatenga nawo gawo kumwambowu kusonyeza kuti mzindawu tsopano akufuna kuti ukhale wa ukhondo ndipo anthu ake asamadwale matenda odzakamba ka uve monga akorera. Ndiye chifukwa choti chikhalidwe cha uve ndi chimene tinakula nacho. Kudya nkumatayira pena paliponse. Dzenje kumaliona ndikukatayira dala pomwepo. Tikunena kuti tikufunika tipange sensitization yambiri. Ncholinga chokuti anthu adziwe kuti tsopano tasintha chikhalidwe. Aliyense akhale wa ukhondo, chifukwa ukhondowo ndi umene utithandizire Malawi kumapanga zoyenerera. Ndiye taapempha asite komanso makanso wonse kuti m'madera mmene timakhalamo mukhale ndi ward by ward tidzizitenga because chifukwa chimenecho ndiye kuti tachita decentralize kwambiri mmene tikanathera. Nduna ya zamaboma ang'onoyi inaonesa kusakondwa ndi anthu ena ochita malonda mu mzinda wa Zomba omwe sanatenge nawo gawo kumwambowu ngakhale kuti anayitanidwa, komanso amachita ntchito za malonda zomwe mbali ina zimachitisa kuti zinyalala zomwe amataya ziziyambisa matenda. Amenewa ndi amene amapanga business, ndi amene amagulitsa ntchito ma plastic paper akamagulitsa zinthu zawo, ndi amene zinthu zikagulidwa anthu amatha kunyenyera panja. Ndiyeno timakhala nawo m'maderamu ndizopesa chisoni kwambiri kunena kuti ikafika nthawi ina amati mukutisala koma tawayitana tikhalire limodzi monga anthu amene timakhala pamodzi kulimbikitsa umodzi komanso kuonetsetsa kuti executive order tikupangira limodzi. Ndiye timawapempha kuti adziwe kunena kuti executive order tichita implement ndipo iwowo m'madera mmene amakhalamo tionetsetsa kunena kuti akukhala mmene ife timkwena kukhalira mwa ukhondo. Mfumu ya mzinda wa Zomba Councillor Christopher Jana anati kukhazikitsa kwa ndondomekoyi sichionesero chabe koma kuzipereka kwa anthu okhala mu mzinda wa Zomba kufuna kupanga mzindawu kuti ukhale wa ukhondo kuposa mizinda yonse mdziko muno. Tino magosa na siyame mabwera ntchito kuti uthenga alandira tayita naso tikanawo pansi tendaso mabwera mose mukonso zoyendera zikuchitika komanso wina ali sakhala ngati office kwa meya kamwe ku council tenga udindo opita pa ground kumakayenda kumakumana wanthu kumakumbutsa kumalimbikitsa kuti achifikira chizoona. Kumayambiriro amwambowu kunachitika zinthu zosiyanasiyana zomwe cholinga chake chinali kuphunzitsa wanthu kufunika kosamala malo awo kuti apewe matenda. Anthu kumwambowu anayamba ndi kukonza malo osiyanasiyana monga mu depot ya Zomba, msewu wa Namiwawa, kudusa ku masitolo a Pepu, kukafika ku bwalo za masewero la Jinkana. Chisomo break, MBC Zomba.